Deputada PLP Maria Angelina Sarmento akuza governu iha ajenda polítika relasiona ho reabilitasaun estrada Ermera ne'ebé atrazu. Relasiona ho projetu reabilitasaun estrada Ermera ne'ebé to'o oras ne'e seidauk halo konstrusaun, deputada bankada opozisaun PLP iha Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento, akuza governu iha ajenda polítika, nune'e hodi demora tiha implementasaun projetu referidu, tanba projetu ne'e rasik governu halo ona lansamentu kleur ona. Estrada iha Ermera tanba saida mak populasaun halerik beibeik maibé governu la tau prioridade. Ha'u la hatene keta governu iha ajenda polítika ruma katak Ermera sira só book bainhira hela tinan ida ka fulan neen atu tama eleisaun mak sira halo karik. Ezijénsia populasaun nian labele lori programa sira nakfilak an sai projetu polítiku. Maibé programa sira tenke sai prioridade bainhira ukun durante tinan 5. Signifika katak iha períodu tinan 5 nia laran ne'e labele hein to'o hela fim do ano atu ba eleisaun mak foin implementa. Populasaun Ermera husu beibeik i ita haree iha média sosiál hatudu mós katak estrada Ermera demasiadu aat, demasiadu pésima atu governu tenke tau atensaun prioridade lalais. Deputada ne'e subliña mós katak Ermera mak munisípiu ne'ebé maioria populasaun kuda kafé, tanba ne'e estrada ne'e la di'ak maka sei difikulta transporta kafé mai merkadu. Ermera munisípiu ne'ebé ita bele dehan katak se estrada bele di'ak, bele fasilita populasaun sira atu bele asesu ba merkadu, maka Ermera, populasaun Ermera nia produtu kafé bele hetan atensaun aas iha merkadu internasionál, liuliu tanba produtu kafé Ermera nian produtu ne'ebé kualidade aas iha mundu internasionál. Ha'u hanoin iha lójika populasaun sira husu estrada Ermera atu iha kondisoens tanba Ermera mak populasaun ne'ebé maioria kuda kafé i sira moris ho kafé. Entaun, se sira-nia estrada la di'ak, la posibilita sira atu bele transporta sira-nia kafé ba merkadu iha nivel nasionál, no mós ba rai-liur. Antes ne'e, deputadu CNRT Marcos Soares Martins, ne'ebé hanesan mós Ermera oan ne'e, husu klarifikasaun ba ministériu relevante sira atu esklarese razaun saida mak impede konstrusaun ba estrada Ermera, tanba besik tinan rua ona seidauk iha serteza ba konstrusaun estrada referida. Enkuantu governu aprova ona orsamentu atu reabilita estrada iha munisípiu Ermera ho investimentu liuhusi fundu empréstimu millaun 40 resin. Ekipa kobertura, GMN.